Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mau membuat makanan kucing. Di sini ada ikan kembung dua ekor, kemudian ada tempe, telur, dan pati jagung atau tepung jagung sebagai pengantar. Nah, makanan kucing ini kita bisa memberikannya sesekali saja, karena kalau kita buat setiap hari agak sulit juga ya. Nah, jadi makanan kucing ini manfaatnya bisa menggemukkan kucing, kemudian sehat karena banyak mengandung proteinnya. Oke, kita akan membuatnya. Oke, yang pertama kita akan merebus ikannya. Ikan ini sebagai penguat rasa untuk makanannya, supaya kucingnya bisa lahap makannya, karena kucing kan hakikatnya suka yang berbau amis. Oke, sekarang kita masukkan ikannya. Hanya menggunakan air biasa saja, tidak perlu ditambah apa-apa lagi. Oke, sambil menunggu ikannya matang, kita akan memotong tempenya. Kita cacah tempenya hingga menjadi ukuran yang kecil. Oke, sudah selesai. Oke, ikannya sudah matang, kita angkat. Dan air rebusannya pastikan tidak perlu dibuang ya teman. Kemudian kita setelah agak dingin, kita lepas antara ikan dan tulangnya. Kemudian kita lepas daging ikannya dari duri-durinya. Ini takut ke ini ketelan durinya. Oke, setelah kita pisahkan ikan dengan durinya, sekarang kita mau hancurkan ikannya. Di sini saya menggunakan turbo chopper by Tupperware. Sabar Milo, sabar ya. Sabar. Kucingnya udah nggak sabar aja nih. Oke, kita lumatkan. Kamu dimakan tempenya nanti, bersabar. Oke, kita tutup. Ini cepet banget, nggak perlu pakai listrik, tinggal tarik aja. Cukup, hanya beberapa tarikan saja. Sudah lumat. Ini turbo chopper ini bisa kita pakai buat membuat bakso juga, tekwan, pempek, bisa semuanya. Kemudian kita masukkan gilingan ikan tadi ke dalam air rebusan ikan yang tadi kita rebus. Kemudian kita masukkan tempenya. Kita akan rebus kembali, menunggu tempe dan ikan mendidih.
masak telurnya terlebih dahulu. Kita aduk telurnya memakai selanjutnya kita akan larutkan maizena atau tepung jagung 1 sendok makan ke dalam air. Airnya sekitar 50 ml. Kita larutkan. Oke, cukup. Lalu kita masukkan ke dalam rebusan tempe dan ikan tadi. Aduk kembali. Kemudian kita tunggu yang ada di dalam panci ini sampai dingin. Kalau sudah dingin, kita akan masukkan telur yang sudah dikocok tadi. Oke, sekarang kita akan masukkan telurnya. Oke, kita aduk. Kemudian kita tunggu sampai benar-benar dingin dan kita akan sajikan. Kucing-kucingnya sudah menunggu. Oke, makanan yang tadi sudah dingin, yang sudah kita masukkan ke wadah. Sekarang siap santap. Wah, lihat. Ini namanya berdoa dulu. Tahan Kimi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban. Duduk dulu. Maaf, ini punya Jessica. Punya kamu. Coba ya. Kimi. Silakan. Jessica-nya lagi sakit. Ayo Jessica, biar sehat. Yuk. Wah, mereka makan. Sisa makanan tadi kita masukkan ke dalam kulkas. Oke, terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, subscribe, and comment.